Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, Huha! diretso na kita. Alas 9:08 nin pagkaaga. Tingog kan banwaan na pan sa indog na antabayanan. Biyernes, Viva Señor Santo Cristo. Dapat pong perming mahal na Diyos ang enot sa gabos. Salamat sa mga nag-aantabay Tig-imbitaran mi kamo na mag-iriba-iba kita sa good 10:30. Ngunya na pagkaaga kasabay ang bilog na tropa. Siyempre sa newsroom, News Direct Mar, katabang Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran, sa Master Control, ang sa kuyang kumpadre Padingnal Baldo. Sa AM Band, siyempre sa production si Madam Shia Leron. Yaon man dyan sa IT si Jerome Nico Martinez sa Samuya pong broadcast. Sa internet, worldwide netwide. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, kasabay ang news team. Si Pio Fernandez. Diretso na kita ka na mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya ang sa tuyang chief reporter, si kumpadreng Jimmy nasa Lita. DZGB On the Spot Report. What's happening dyan, Chief Jimmy Tabi? Good morning. Yes, salamat padi. Maray na aga sa mga paraan tabay. Nakatapol kita ngunyan digdi sa operation na sasagibo sa ngunyan. Kana SSS digdi sa 3rd District Social Security System. Ang programa nindang run after contribution evaders. Sa ngunyan nasa paghalatkan na iba pang grupo. Dahil ang sobrang traffic kaya digdi pa rin sa pasiring sa siyudad ka na Ligaw. Yaw digdi si Ma'am Janet, kauron ang si Saylang, si Attorney Julie Rotugal kana SSS at pangpira na ini. Pantulo na gayo din na pagko-cover ta digdi. Aramo niya to kung na digdi manam kita sa batangan ni Makusog na maluwas kami tabi pa dito kami digdi sa satellite office kan SSS sa siyudad kan na Ligaw. Aramo niya to kon natatapig kumbaga pigpapakusog nila yung programa nindang race and reparo ninda dakol nagbabayular sa mga establishmento o talagang pagpapakusog ninda ining programa para sa pagkaraikan na dalagan paano ko sa contribution sa SSS. Ma'am, good morning. Sa ibong na linya po si Pading Pio sa Angkor sa DCGB. Hello, good morning po. Good Yes. morning po sa mga listeners po. Yes, good morning Tabi Attorney, si Pio Fernandez po ini kan DCGB. Attorney po, I'm just wondering Tabi, kumusta, ano ang sa indong assessment at pagkatapos kan sa indong bagang massive na pagpara kampanyang iyan para sa contribution evaders as in iba pa, kumusta po so epekto sa compliance kan mga employers Tabi na masunod ang reglamentos kan SSS? Go ahead po. Yes, sir. Opo. Basically, sir, the very main objective po talaga sa inyo yung programa kan SSS, which is Run After Contribution Evaders, is for info dissemination po. And this serves as a gentle reminder to our employers po na sunodin po si mga obligasyon nila sa SSS in behalf of their
employees. So ano pong magayon na epekto kami? Inot po na-remind po sa sinda kang obligasyon ninda. Sunod po na kukuata po ang sa indang compliance sa indang mga responsibilidad within their statutory obligation na nasa mandato po ang SSS law. Iyo, opo. So yan, the objective is, iyo na po na kwanta na yan sa tao. Ano now? Yes po. Igwa na po ba kamo attorney nin massive na pagpara operasyon sa Albay, ano tabi, under your jurisdiction? Yes po. Kumusta po sunaging epekto sa pag-aadal nindo tabi? Kana sa indong kampanya, nagsurunod na ba or the same na dakol pa ang mga nadidiscover nindo na dai nagsusunod duman sa reglamento kan SSS? Yes po, opo. So, basically po, I mean po, sa race po, yung mga nag-subject po sa race, mga 80 to 90% naman po nagko-comply. Pero, aside from this, igwa pa din po giraray ng mga employers na di po nagsusunod or di pa din po ninda tigko-comply si mga obligasyon po ninda sa SSS matungod po sa indang mga empleyado. Araw po kang pagrehistro or pag-report po ang mga empleyado sa SSS for Social Security coverage. Asin po ang pirming nakukumita which is yung di po pagbayad and pag-remit ng contribution sa SSS in behalf of their employees. Opo. Igwa pa din po kitang mga employers na di po nagsusunod. Opo. Ano po attorney tabi ang nahiling nindong rason na taapisar kan arog ka na sa indong drive, information and gentle persuasion, igwa pagirarin arog talaga kaan kamong nadidiscover. Go ahead po. Yes. Siguro po, sa pong rason nga ni, inot na inot, despite po kayo niyong conduct ng race operations, for some reason or for the personal reason na lang, talagang medyo matagas po ang tayo po nindo o talagang di po minasunod. Pero po yan sa rason, pinapasipara pirmi, ang mga pinapadara po kan sa po yung mga branches sa kanya-kanyang jurisdiction. So, yung mga branch demand on remittance, on registration, pinapasipara po pa din ninda. Igwa pa din po specific po example sa mga pirang race na po na nakoconduct. May binabanggit din po sinda yung mga employers na for example nasabi sinda, igwa po kaya kaming bookkeeper, tig ano nina yan, tig parang yung nagbinas sa bookkeeper, parang garon nagabase lang sinda na sa mga bookkeeper nila na iyon nagigibukang sa indang obligasyon. So, aside, maski pa yung sindang bookkeeper, tigsig-tigi, informe pa din po sinda na still, kay po din po nila i-monitor. Yan pa din po sa indang pag-monitor kang compliance. So, ini po ang mga kadalasan na rason na nahihiling ni po kung paano minsan, di pa din po sinda nagko-comply. Pero, on top of that, still, nasa sa inda po talaga, si willingness din minsan mayo. Opo. Igari medyo makamundo madam pag-isipon na igwa pa nin mga matatagas na payo ano? Opo, iyo po talaga. Ano po yan, data po yan maiwasan talaga. Iyo sabi. Oo. Now, sa scale na 1:10, igwa kamong mga na kukonfronta pa na mga matatagasan payo. Yes, opo. Kumusta sa scale na 1:10 ang compliance tabi? Go ahead. 8 po. 8, okay. So natatada 7 to 8. Lalo na po sa ini mga nasa-subject sa race operation. Opo. Pero opo. Okay. Yes, sir. So natatada na 7 to 10, dumana minalaog. So kunyan, so matagasan pa yung buda mga palusot na may mga bookkeeper sinda. Iyan po, sir, di ko na po yung generalize. So, nagtaon lang po ako sa bago ng specific example, minsan ang nilarason ninda. So, yan po, dita, buharan po, their alibi or a justified reason, pero yan po, minsan na nilarason ninda. Pero pag nag-gauge me po ang sa indang mga pagsimbag or the moment po nakakonfront ni simbag, na-assess me din po talaga
diri po talaga nindang ang problema, yung willingness po. Okay. So ano ang gigib up, anong gigibuhon nindo kay ni sa mga matatagas ang payong initabi? Do you have So, sa stern mga- warning? Opo, yes. So mga sa mga matatagas po talagang kayo kung i-ignore pa din po ang demand ng SSS despite these operations or even the branch demand, nag-resort na po kita sa legal action. So, nai-refer po iniyo sa MUYA, sa legal department. So, nag-i-issue po kami dyan ng demand letter, sir. So, pag igwa pa din pong day nag-comply despite receipt or service of the demand letter, we resort to case filing before the prosecutor's office kasi violation of the SSS law is considered a criminal action, sir. Naku, criminal action pala na yan, Yes, criminal. sir. Opo. So, we file a criminal complaint po before the prosecutor's office. Ano yan, attorney? Violation ng special law? Yes. Opo. SSS law po is a special law. So, violation of any special law po is considered criminal action po. Ay, matindi yan pag violation of special law. Yes, sir. Opo. Tama po, sir. Ay, nako. O di sige tabi, masubaybay naman kami dyan sa Indo sa paghirumdum nino dyan sa 3rd District tabi. Yes po. Thank you, sir. Thank you, sir. Opo. Kumpadre Jimmy, Have a great day po. likewise. Magpapagul ako. Sa mga matatagas, ma'am, sa mga operasyon nindo, igwa na lamang ka na tawan kay kaso, na file ng kaso? Yes po. Yes po, sir. So, di po sa mga day po mga non-compliance din po ng mga employers, na-file din na po sinda ng kaso from the issuance of the letter and nag-provide po talaga siya duman sa pagpa-file na ng appropriate complaint before the prosecutor's office. So, for the data lang po, as of March 2025, for Bicol, we have already filed cases, 32 po, Bicol-wide. Oo. Saan tayo? Phone po yan, January to March po. Papa. Yes po. Okay. Thank you so much. So, yan tabi, pare, si Attorney Jali Rotugal. Okay, so yan tabi Oho. pa din sa kayang pagipagoro niya. Attorney Jali Rotogal. Rotugal, Ban SSS. Yaon dyan si Madam Janet. Legal Department. Mhm. Okay, thank you so much, ma'am. Jali. And yaon na digdi so iba, bigalat may paso iba pang pagiriba. Iyo. And si Ma'am Janet Mapa, natural perming printera digdi. Yaon dyan. Yan, digdi pa di uto sa Oho. kusina gayon. Uwi, nagluluto na naman ng babaeng yan. Yung babae Siyan taga-reparo kan mga papa. Pa dumana doon, babaknit ng tanganing pais na kung kanatulos. Pinuro lang tulos kami digding pangislak. Ulit pa pangislak. Islakan. Ayos pa de. Okay, Yan okay. ang sa tayo mga dagdag na informasyon. Hali digdi sa koyang area of responsibility. Dahil ito napabanggiton kung sa ng tumbok na operation mo niyan. Oho. Nanganing masurprise. Na kung nataramunta na, bata makapagpreparar. Eh, so karnihan ko duman sa ligaw, dahil mo ito pagpalampason na kon, ha? Sakya dahon ito kan ang Timbre SSS. timbre ang sa tulo si Kabala ka na duman magbuhangan tek. Preparar man tig janing ko. Walang Mga yan. papilis. Amo na po rin. Mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa istorya hali dyan sa 3rd District Analbay. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan sa DCGB. Embedded po siya sa SSS team. DCGB. On the spot report. Yan tabi mga matatagas ng payo saro sa mga rason duman sa natatadang halos 3% na dahil nagbabaraya dahil nagsusunod kan reglamente. Ano pa man bagang masabi mo kang padingnal? Kung dahil nagsusunod, ano ba yan? Either palusot or talagang kunyan man lingawan honestly or talagang matagas ang payo. Yan kaso bago nakahuron ta si bayaan ta mo na ining kunyan ribok politika
Ta kasubago nakahurunta na si Alcalde Pido Garbin Jr., Attorney Pido Garbin Jr. Nya kukuta na kunya kita makihuron na makaulay siya mga alas 9 kundi uyan sibot-sibot bagatabi sa rangkada officialmente na karampanyahan sa lado lokal. Nasa misa ngaya ako tabi Pio pero baloon mo sa nangaya o di nag-upload kita nagring siyempre masupog man na papaluwasod ta sa bagso alkalde nag-upload sa nakitang saro kundi kanday na nasimbag ta nasa pagmisanan masupog man na pero siguro ta although go siya ning go signal tamaluwasan da siya kaya lang for medyo kunyan case to case basis arog paano ka ini tabi kasubanggi nagbarakbakan Jerome rambol na nga ni maray nga ni ta day nag-escalate ning gulpe so kawat semi-final match in that tabangin daw din daw ako tropa o dyan sa production makakontak kita kung sa sports coordinator kan Albay o kung may kontak kita sa DepEd Albay takitan host baga or maski sa region tabangin law tabi nindo ako makakuha kung ano na ang development nagbarakbakan Jerome so basketball players kan host city Legazpi Buda Sorsogon City mainit sulaban ta semi-finals na po iyan dyan sa Laucan Astrodome in the presence pa kan sa tuyang host mayor na si Attorney Pido Garbin Jr. Ta siyempre yaon duman ang alkalde to boost siyempre yung team Legazpi and siyempre akomodaron ang Karawat bilang host mag-oversee ka iyan ta siya bagang ama kan syudad yaon siya duman nagbamasid siyempre yaon so pag-boost niya kan sa tuyang lokal na team kaya lang mainit sulaban kan semi-finals although ginana po kan syudad ni Legazpi so maabante na po sa finals dahil ko lang maaraman kung si Say magiging kalaban kan Legazpi parang Naga City ata please I sit corrected taduman sa laban minaturumba na so kadaklan sana as far as I can recall with my own senses kadaklan na minatumba nadadali so basketball player Jerome kan Legazpi ta physical so laban physical so laban although in control kan halos gabos na quarters so Legazpi kan kawat nag-lead so Legazpi may titamaan sa pardon the word yanog-yanog may titamaan sa pandok may titamaan sa tikab minadapa minaligid haloy makaburuhat sibot-sibot so yaon duman na mga kunyan man mga personahes kan Bureau of Fire Protection ang Bureau of Fire Protection bagatabi for all bako lang sinda pag sumpit nin kalayo kundi mga responders iyan tatao yan ning life saving techniques mga emergency medical assistance mga Bureau of Fire Protection yaon sinda duman dua dalagan sa korte sa court ta may pigalayan matindi talagang barakbakan ngunyan di natapos so laban gana so Legazpi nagpaparakpakan pinagmandahan kan opisyalis so mga teams na mag-arabrasa so team kan Sorsogon na iuso nagpapasiring duman sa team kan Legazpi ta may nahiling kita na sige na nga duman na kamo di nag-arabrasa munan mo kaan duman sa grupong ito nagbalbalan bigla so duang halangkaw from Sorsogon Buda Legazpi sagud na iyon na ito nag-free for all na maray nga ni may mga intervention sa pulis pati si mayor na kunyan Pido Garbin Jr. tuminindog na duman sa tahak kang court pinaggahiling so kunyan so sitwasyon pighiling niya duman sa lado kan Sorsogon ta so mga Legazpi na safe keep naman duman sa kunyan ninda sa bench ninda tabi di po nagkaigwan ng exchange of
words duman. Ang sabi ni alkalde, ako ngayayaon digdi, siyempre may bias ngay ako para sa integridad kan pag-host kan Legazpi. Bako na bias para sa Team Legazpi. Kundi bias ngay ako as a host kan karawat na ini, tahabo min na ngay ako ta na nga mautro. So nangyari ka ito kan nakalis na taon na host man sa Legazpi, nagbaralbalan man, pero sa football, pagkatapos man kan kawat. Ini man tabi kanakaagi bagang taon backtracking kita na narubduman nido so may pig flying kick na football player ang nag-flying kick sinikadan ang nagsikad taganaga ban nga ni ito na mag-intra sa kawat na sa palarong Bicol o kung ano pa man pati yata yung nagkapira duman basta igoning sanction officialmente po na kunyan na ipinagpataw sa DepEd. Inda ko ngunyan tabi kung sa DepEd igoning ipapataw na sanction takaswapo akasubang iso nangyari di nagbabarakbaka na tapos sa sukawat nag-final buzzer na nasa processor kang pag-abrasa yun ito biglang nagbarakbakan because the claim was itong susarong athlete kan player kan sorsogon ngaya ka nag-abrasa gari ngaya binigwasan ako sa tulak ngaya o sa tikab di yun na ito nagdinigar man so ibong nalado o sagkod sa yun na ito mainit daing nagluluwas duman sa Astrodome tapos si Kapitan Amorex na ranya sa siyata yun pero si Kapitan ito kinuha sa mikropono duman sa table nag-anunsiyar sige na nga kalma lumuwas na ngayon sa mga kunyan mga spectators tampig lilikayan kung magdakula itong kariribukan taigwanan ning nakalawag sa korte o sa court na mga kunyan mga bakong players igwaning babae igwang lalaki dahita masabutan kung mga partidaryos or parte kan both teams ito tabi kita yaon maduman sa may kataning kadalkalit kung anong mangyari baga di preparado makita makakunyan kung anong dapat nagibuhon sabi tensyonado so tensyon kunyan so sitwasyon ay marang ito din nagbabararabadan o di pinakalma ni Kapitan Amorex luwas na nga luway luwas na nga luwas di agro luwas so team kan so players kan Legazpi o todo man nakatukaw so sa Sorsogon man nakaterindog in between si Alkalde Pido Garbin Jr. Pinag-emphasis alkalde dahil nga dapat ko tanan nangyari ini ako nga bias in a sense na ako ang kunyan ang host kay puhan kay ko tanan man tinido dining violensya so pinagpahampang duman sa duwa na protagonists na iyan pinunan na is posible kay itong so barakbakan na ito pareho man na nagdindigar uminabot na so kunyan so ining sports coordinator pardon day ko lang medyo harababa ito day ko lang kung itong sports coordinator kang region or kan DepEd Albay medyo hababa lang na lalaki yun na ito piging pasais grabe nga yan pag hururum ito dadain na repeater ambulance alagad nangyari o di ito exchange of words pa ang ginibo kinuha ni kay itong sports coordinator suduang player kan kunyan mag-inibong na team so pigisabing nagpuon ka barak na duman nagpuon so barakbakan naghadel sinda duman sa sarong portion kan kunyan nasinda sana we are not privy kung ano na paghurunan and after several minutes iyon na po ito kaput-kaput niya na suduang player duman na ito nagkabirisay na duman sa right then and there sa Laucan Astrodome and nagpareretrato na yun na nga dito so duwang team biyo nagpareretrato pa dingnal pero matindi so barakbakan I don't know tabi what happened now sa spirit of sportsmanship niya to padingnal naduhan na kita di ba host pati ang Legazpi bako sa Legazpi nangyari and nangyayari pa ang barakbakan pagkatapos na kan official game so duman baga ka ito sa Bio so football between Masbate and Naga City natapos man ito nagbarakbakan man doon tapos sa regulation so game
Then igo kay itong investigasyon, igo kay ito ning investigasyon na nangyari. Sagkod na igwaning na kunyan, igwaning na ban sa pagpartisipar sa palarong Bicol. I don't know today kung anong nangyari. Takasubanggi, parang sabi nga ni Mayor, so ano ang resolusyon? Tama ito, pag mga abogado, aram nila dapat igwaning resolusyon. Ngunyan, yun na ito, pag tartaram ni Alcalde Pido Garbiño, ano so resolusyon? Dinarana kan sports coordinator, si inalingaw ko lang sungaran tabangin daw lamang tabi nindo ko tropa or kung may kaya lang preoccupied kita kan political hit na baka sa Lunes makakuha kita kaini ning kuan diyan sa DepEd or baka dai na mapurso ning investigasyon o dai na mapataw ning sanction ta the way it seems kan nahugot na kan sports coordinator so duwang protagonists naayos na nagpareretrato na nga ni sabi nga ni kan sports coordinator so lalaki and then gaya sararo kitang marepresentar kan Bicol sa palarong pambansa. Na ito nagpareretrato. So pagparetrato nga ni, biriyo na sinda, dahil na ning lado-lado ko na nung team, biriyo na, halo-halo na, magkataraning susursugon, so Legaspi. Kaya lang, medyo mga mamundo, pasupandok pa ding nal. Now, ang question nga yan is, what happens sa tuyang spirit of sportsmanship? Naduha na kita tabi. And igwa dumanin mga nagtatararam na mga basketball aficionados man midbid ta sa sirkulasyon kan sports lalo na sa basketball sa officiating dapat ko ta ini mga suggestion maninda as per observation duman sa game dapat ko ta na ngaya so mga referees kanahiling ng physical na sukawat kinontrol na so kunyan sitwasyon kan nagkakawat because ito nga yang sunangyaring barakbakan after the game was the result of the intense physical game. Epekto nga ito. Kundi, hindi ko napapaano ta. May minapralakda, may nag-aransyasan, may nagbuburungguan. Sabi ka ni ba, kuta na nga sa PBA baga, hilingon nindo. Paminsan, medyo titawan ng leeway kan referee, ang kawat nga ning magayon. Paminsan, igwa manin ko niya na di siya nang duot, wawarningan ka. O foul to loss. Di siya nang pinki. Tanganing makontrol sa sitwasyon, kumbaga. Ito supigahanap man kan mga nakakasabot duman na basketball aficionados na gari nga yaarog kaan to a certain degree, gari day na control so game. Kaya nagpara-escalate so init. Yan. Kaya iinda ko sana kung nasettle na duman sa kwa na ito ang issue kung dain na nin mapapatawan ng sanction yung DepEd sa mga protagonist na na-identify or let go na ta na kwa na duman na settle na. And what happened nga ni sabi ta sa spirit of sportsmanship ta permi na sa nangaraw ka na nangyayari tabi host pati ang Legaspi kaya may kaday nagtindog duman si Mayor Pido Garbiño Jr. Tama lang na DZGB alertado so gabos. The Spot Report. Yaong kami duman padingdal sa tao kan kunyan kan basketball court. GB. Tapos so mga alalay kan alkalde siyempre so mga yaon duman na mga opisyalis man kang kuan nagbabasid. On the spot. Tanganing day magdakula sa sitwasyon. Kaya lingon mo kung magdakula ito padingnal. Magkaigo naman ng pandemonium sus Mario Josep naman inda ko sa natabi baka lamang sa tropa makakuha dyanin pahayag kung ano na so desisyon kaiyan kang kuhan kan DepEd kung igwaning masasanksyon or kung let go na lang ito tabi ita nagkaarayos-ayos naman duman kasubanggi. DZGB. Padingal palagon tango na si Kumpadring Al. Sige, pasok muna natin si Padingal Armario. Padingal, good morning, please go ahead. Yes, Pading. Tapos ka lang na misa dito sa St. Rafael Church sa momentong ini. And positioning na para sa motorcade. Si Mayor Pido, tabi, Pading Tiyo, Marina Aldao. Yes, good morning tabi, Mayor. Good morning. Opo. Kumusta tabi, Mayor, ang rangkada man kana grupo tabi? Go ahead po. Well, nagpapasalamat kami kay Father Maui sa St. Rafael Church at bilang sa muyang pag-agad niya at indibisyon sa tutuyang mahal na Diyos. Iyo ang pagtuon kay ng kampanya kan tutuyang mga lokal na nagkakandida. Siyempre, without the blessings
Mhm. Mhm. Medyo nawawara pa Al. Oho, nawawara si Mayor Pido. Mhm. Hello, hello Mayor. Hello. Thank you. Thank you so much, Mayor. Medyo ko na Marami nang narinig crowd kami kaluluwa sa Central Fight Church sa momentum ini. And kandidato para Vice Governor Diday ko, ma'am. Good luck po. Thank you. Hello, CCGB listeners. Good morning. Okay, ayan, okay. Simot na. Good luck, Congressman Joy Sarceda. CCTV live, di ba? Live kami, Congressman Joy Sarceda. Good luck. CCTV. Salamat po sa gabot. Sa tao na mag-serve sa Kuya Manuel. Hindi po ang gamot. Hindi po makabalik, pantiwala sa Kuya mga tao. Patagi po ni Sintura Servisyo. Sa kung maray na mga programa atin sa mga proyekto minasimbag sa mga tunay na pangituan. Lalo na sa ultimong mga pamilya na sining nalilingman. Ang tutuyo po tumalig. Ay, kusunod pa rin, Congressman Joey Salceda. Good luck tabi sa inyong kampanya ko yan. Sinubot-sibot na tabi, patingtiyo, ang grupo sa positioning sa ibo na motorcade sa Sarabay. Ang kompletong line-up ang Global Alpay. Ang dyan si kandidato sa mga mayor, para mayor, si Rachia. Yan na naman. Okay na si Mayor Pino, si kandidato sa Moral Salde, Isam Ismail, o na nasa positioning na. Tabi, grabing crowding dito, grabing auto. Ang masarabay digli sa motorcade sa San Rafael. And malibot tabi sindabali sa Bilog, Naligasto City, Northern, and digli sa urban areas sa 70 mga barangay sa siyudad ng Legazpi. Yan informasyon digli tabi Alarmario. On the spot report, live, thank you. Thank you so much sa kumpadreng Al. Halik man dyan sa grupo ni Congressman and running for Governor Joey Sarte Salceda, and siyempre Mayor Pido Garbin Jr. ang saro sa nominado and Executive Director po kan ako Bicol, kasabay si for Mayor Hisham Ismail, and ang bilog na tropa with Vice Governor aspirant Diday Ko. DZGB On the Spot Report. Yan, embedded man yan si Pading Al sa nasabi ng grupo. Sige tabi. Kung daita yan maugid ko yan sa Lunes, mahanap kita ng pwedeng makauro yan sa DepEd. Sa bagay, tapos na sa Lunes ang palarong Bicol. I don't know kung ano man agad ang nangyari. Tama kawat, kung makakawat pa itong duwang atleta, basketball player, tabi, parang daing sanksyon na nangyari. Kung makakawat pa baka dyan nabanggi sa Astrodome championship match between Legazpi or Naga City yata. Dahi ko lang sabot ata, abangan tayo taon-taon pa. Kung makakawat pa itong sa Legazpi, di ining sanksyon naturalmente tanagakawat nga ni. And then Sunaga o Sorsogon City ang makakalaban ninda for bronze medal yan for third place yan tabi Oy, si Sir Renen de los Reyes, good morning tabi. Sir Renen de los Reyes, maray nga ni tanabisay Kuya Pio, maray taday na contempt of court, ha nasa basketball court pa naman. Maray taday na contempt of court. Day mako-contempt of court tabi Serenen tatapos na regulation period. Tapos na kawat opisyalmente. Tensionado kunyan tabi duman Serenen. Yan Sir Jason Gomez Puyo, maray na agad tabi isay mo. El Haciendero, Sir Jason Gomez Puyo. So yan po tabi ang nangyari kaso banggi
na barakbakan na duha na Suligaspi host igom perming violensya ta sabi nga ni kaso sports coordinator kasubang iukot pig para mitingan mi pasanangaya mahigpit anas abiso sa mo ni alkalde Pido Garvin Jr. daday ng violensya pero what happened sa tuyang ultimate sportsmanship arog na kayan na kakunyan kaisugan sa tuyang mga players na iukuta na nga ni dyan baga nag-i-scout ang mga halangkaw pang level nin karawat dyan mina-scout nin mga would-be professionals bako pa nga ning professional uyunan ang kunyan ang attitude paano na yan dabi kita padingnal medyo horalawig ang parada nako siguro mabilta kita mga maalas 10 na oras habol natin it's 9:43. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Bay, lingaw ako. Ano da nga ni iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo pay, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning rumdumon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Tuhod. Siko. Baywang. Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artresin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artresin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto. Number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Segundo Distrito, ang board member niya to. Maasahan ta, makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla, Glenn Casulla. Ang board member ta, digdi sa tuti, Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. Hoy, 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 hoy! May bagong swabing energy drink, New Cobra Rice. Ang sarap! Grabe! Refreshing blue cola and lemon blast flavors na less sugar. Chill ka lang dumiskarte. With L-theanine at less caffeine. Kung tumingin so suabe. With vitamin A, New Cobra Rice. Suabing energy! With proper diet and exercise. Joshua Garcia to. Bili na sa suking tindahan. New Cobra Rice. Less sugar at less caffeine kaysa Cobra Original Flavor. May L-theanine at vitamin A pa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kaloy ang
Las Loria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag ang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Bigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Canoy Loria. Ang kamalig, daradali, gaspi, manito para purapu. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ang kamalig, daradali, gaspi, manito para purapu. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Yang namatean, dinaramong karahan. Ito hastangunya, kung Joey idol ko yan. Matatawadan, ako nang napatunayan. Tadagosan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pai! Ang sabi baga ni May, sarusan ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo Anpay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Arangkada Banwa. Arangkada, solusyon sa problema sa traffic at basura. May makaskas na desisyon, pag-igwang kalamidad, mga serbisyong medikal, sa nutrisyon, asin, salud, libreng bulong at check-up sa mga daraganyo. Nga na po na ni Mayor, awin
Main baldo makusog pa ansa iyang esposa. Lalbaldo malalaoman sa bunwa ang daraga. Kay lalbaldo na. Kay lalbaldo kita papakusugon at arangkada. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matiginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magsilbi. Kung si JP Lee, handang magsilbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya. Ang boses sa kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Oh, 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 oh. Siya ang dapat piliin, halal bilang
garantisado. Long hair Loyola bilang mayor ng Uwas Albay. Number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, Hilal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pipa sa irarom ni Senate Minority Leader Coco Pimentel sa istriktong oversight ang Senior High School o SHS voucher program para maiwasan ang mga anomalya sa mga masunod na aldawa. Katakod kay ni inuwaw ni Pimentel na nabawi kan Department of Education ang 65 million pesos hali sa 54 private schools na may questionable claims sa irarom kang SHS voucher programa. Tinawanin doon ni Pimentel na bako supesyente ang refund sana asin kay puhan na may mapanimbag asin na makapagpautob ng reforma tanganing daina ini mangyari giraraya. Nagpatanid ang senador na ang nangyaring irregularidad sa SHS voucher program nagpapahiling nin mas hararom na problema kan ahensya pag-abot sa monitoring asin accountability. Kanasyon man ni Pimentel ang pag-itaas sa budget kan voucher program sa 34.3 billion pesos kan 2023 hali sa 16.5 bilyon pesos sa nainot na taon mantang nagbaba ang numero kan mga beneficiaryo. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Cali, Cali, pop up, Bobby Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap pilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang
aming mga branches: Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco; Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City; Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital; Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga; Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City; Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piudaran, and Ravvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Mahigos, matinabang, padaba kanmasa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Agad ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Ano man ang ato bangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matayan ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador naman ang laoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. So, mga grupo mampalan kan nakikisimpatiya sa kay Tatay Digong. Yan. Igwa man sinda dyan in aktibidad ngunya na Banggi. Hapon pa sa dangan imapo na hanggang alas 9 nin Banggi, 5 p.m. to 9 p.m. sa Kalayaan Park diyan sa Barriada Road, Barangay Gugon, Kaining Legazpi. Yan. Kaya magpasiriring po diyan may tribute to Tatay Digong, global tribute to Tatay Digong. Berde baga pa ang nangunyan kan sa tuyang dating presidente Digong Duterte. Niigwa manin aktibidad dyan 5 p.m. to 9 p.m. po sa Kalayaan Park, Barriada Road, Legazpi City, sa Gugon, Legazpi City. O pasiriring na tabi dyan, peaceful na pagtao manin nagkakadigong respeto sa dating presidente kan Republika kan Pilipinas na nakukulong duman sa the Netherlands. DZGB On the Spot Report. Nasa linya si Chief Jimmy Winabol. Tapade, good morning. Yes, salamat pade. Yaw na digdi si Ma'am Janet Mata, tagapagtaram kada SSS. Nakadua tulos kami pade ng isinairarom sa operasyon sa ngunyan. Digdi sa banggiton si Madam Janet talangan bumanggit kan na lugar kung pwedeng banggiton o dahi. Si Pading Pio po Madam sa Angkor, digdi sa race operation niya to ngunyan na pagka-aldaw. Padi si Madam Janet. Hello? Hello, Ma'am Janet. Yes, good morning. Good morning, Tabi. Good morning po, Sir Pio. Opo, nakapira na Tabi kitang establishmento dyan na napasyaran. Over. Yes, as of now po nakapangduwa na po kitang employer. So sa ngunyan po, ito po kitang bibisitahon na 11. So after po kaning duwa, may 9 pa po kitang employers na bibisitahon. Iki po sa Pulangi Albay. Iyo Tabi. Diyan sa if you have the privilege na ma-mention on air, iyan na nabisita nindong establishmento Tabi. Go ahead. Di hindi po pwedeng ibanggit specifically kung ano po itong mga establishments na bibisitahon ni. So, actually, ang masasabi ko lang po anong klaseng establishmento. So, pwedeng, ini pong init ni pagbisita, ano po ini, gibuhan yung mga sapatos.
So itong pangatwa, Lotto Station po siya. Iyo, oho. Ano tabi, Ma'am Janet, so nature kang nahilin nindong dapat na kumplehan ninda tabi? Yes, ang sa pong violation is non-registration or non-reporting. So yun po niyo sa mga negosyo na pinadarahan na po ng coverage letter before para i-remind sila na magrehistro sa SSS and mag-report ang sa ibang mga empleyado. Pero they pa rin po nagduduman sa tuyang ahensya para po mag-register. Iyo. Kung arog na tabi kayan ang stage kang pagbalgar ninda, ano nang masunod kang tabi, Ma'am Janet? So after po kayo papadaran tapos yung sindaning notice during this race conduct. So tatawan po sindaning 15 days para po makapag-comply. Tatawan pa ng kabangang bulan, ano? Oo. So once po na pa din po mag-comply after 15 days, duman na po kita ma-refer sa legal department for issuance of final demand letter. Iyo, tabi. So duman naman sa final demand letter, tatawan pa na naman si Dr. Pio ng 10 days para makapag-comply. So if ever day pa din po mag-comply after 10 days, duman na po kita ma-filing case sa prosecutor's office. Iyo, tabi. Ay, ano naman na day sindakaan magsunod? Kadakol-dakol ng titaong panahon, tabi, Ma'am Janet. Ano? Yes po. Sobrang ample time na apik na po sa mga employers. Iyo nga ni tabi. Pag sinabing ng reporting, paki-qualify, anong gustong sabihin kan, Ma'am Janet? Yes po. Base po sa SSS law, pagkatawan ta po ang mga establishment within 30 days na i-report ang sa indang employee. So from the first day, bibilangan po ini 30 days. So dapat may report po yan ng mga empleyado sa SSS kasabay pang sa indang actual earnings. Ay, so kapag very po nakapag-report within 30 days, iba na po yan violation of non-reporting. Iyo, tabi, oho. Ay, hapot din nag-text, gura no nagatabi, so rate kan voluntary contribution, tabi. Yes po, as of January 2025, ang satuya pong contribution rate is 15%. And ang minimum monthly salary credit po ay nasa 5,000. So ang minimum contribution po for voluntary ay nasa 750 pesos po. Nagdagdag na tabi, Madam, ano? Yes po. Oho, from 650, 560 yata ito, o 650 na Opo, ginang 750. Opo, opo. Sa voluntary contribution, ano po? Voluntary po yan. Oho, then, nalagtawag ko ining saro. So ang pagbayad ka ini quarterly, subot sabihon ining katapusan kan Marso o first week ng April, pwede pang magbayad sa voluntary. Yes po, para po naman sa mga voluntary and self-employed members, kapag babayaran po nito ang first quarter, which is January to March 2025, ang deadline po kaya ay April 30, 2025. Abril 30 pa mampalan, ano? It does not necessarily mean na pagtapos kan first quarter, mabayad tulos, ano? April pa mampalan. So, nag-comply ka na kasupa-snack dyan ki Jimmy? Iyan ang hapot ko sa imo ngunyan. Kung nag-comply ka na kasupa-snack dyan ki Jimmy. Ayun na ba? Sobra-sobra na ba? Sige, tabi, Ma'am Janet. Salamat din marami. Thank you din po, Sir Pio, and God bless po. Po. Ito, yan. Sang tulo na ini. Surunodan man sana. Kuha naman digdi. Electronics story ni. Iyo. Nati ko cooperate man tabi pa de. Wala manin na violent reaction. So magtagas-tagas ang payo, may legal action siyempre. Matik. Interkanan ang magtagas-tagas din payo. International Criminal Court. Ay, kasabay lamang naman si Paring Digong. May kasabay lamang si Tata Digong. Ama na. Sige. Yan tabi pa rin sa to yung mga dagdag na informasyon halidigdi sa sentro kan na Pulangi Albay kasabay ang race team operation kan SSS. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. DCGB On the Spot Report. Embedded po siya dyan sa race against contribution evaders na pinaglansar po kang kunyan kan
SSS. Padango ka daw dyan pa di. So, amigo tabagang Kaloy sinasang. Tangon. Nagbimisang yan sara Kaloy na Loria tabi ano. Ay, padango ka daw dyan pa di. Paguro istoryahan taman yan. Si Kaloy Andes Loria. Yan, tabi. Nagdadalagan ini pagka-congressman kan Segundo Distrito kan Albay. Signalan mo sa nako pa di kung ready na. Mag-restora kita ka na fight ni Kaloy. Go ahead, tabi. Kaloy Andes Loria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati, dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag ang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi ang tapak sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Pigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kaloy Loria. Ang kamaudig, daraga Ligaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ang kamaudig, daraga Ligaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Nagpun iyan pading nal si Kaloy. So istorya ko baga ikasudyo ti ito kansaro. So istorya ko baga na diyan sinda harong ninda sadit-sadit na harong pading nal. Diyan sa may boarding house mo kung nakadumang ka na sa may Cat College. Yan. Dai ang Cat College na kayto sadito nun paman iyan. Tapos dai pa yan na Albay Astrodome. Yan sa Balintawak Street. Dai pa na Albay Astrodome. Yaon pa diyan kayto suluma na building man kan kunyan kan ining Kapitolyo yan annex yan madali ta may nag-apod may nagkuan ngunyan diyan sina nagpuon sadit-sadit na harong padinal sa puon kan ugog si kaibanan niya so ama niya yan si mama niya sarong kwarto tapos luto-lutoan mo na salang sadit. Diyan sa gilid kan tinampo, sa may pun kan ugog. Kaya dakulan na barkada si Kaloy. Diyan sa lugar niya, sa barangay 16, diyan sa Saudan, sa Rakasag, pati diyan sa barangay Banyo, buda kataraning ng mga barangay diyan sa Olalbay District. Naghinguhaning todo. Naagom si Madam Roslyn, nagtrabaho sa LTO, sagkod na naghinguha, from rags to where he is now, tabi ano. Now, ang sabi ni, kaya ang buhay ka ni Kaloy, isi niya ang kadaihon. Isi niya kung ano po ang sitwasyon kang kadaihon. Kaya, sige man ang paghinguhan niya na so blessings man na itinao man sa iya kang kagurangnan, sa abot kan kaya niya, ipigbabalik niya naman iyon na bagaan na pinagbilog niyang Kalinga ni Loria. The social service arm po kan grupo ni Kaloy Andes Loria. Kaya Kalinga takal Kaloy Andes Loria. Nagparalibot bagaan kada kaagi pang mga taon. Nagataon serbisyo sa abot kan sayang makakaya. And sabi ni Kaloy, ngaya piyo, iyan na itatao kong dit na bagas, sarong patos-patos na pansit, iyan ngaya ikikaugma ko naan. Day ngaya ko kan naghinanakit kung pigtatatsaran nga na diit ngaya kumpara sa kung sisay na iba pang nakakatao. Day ngaya ko kaan nagkakulog ng buot. In fact, nagpapasalamat nga na ako sa mahal na Diyos ta. Kung may nakuasin na ngayang mas durudakula sa ititao ko, naugma ko ta, nadagdagan ko pa ngaya sunako aninda. Yan. Kaya ni man sa kuya ngayong makakaya na kung pirang kilong bagasa naman, buda sarong patos-patos na pansit. Tiyo ngayon so ibinayaya man kang kagurang nan sako na sa kuya man na pinagpupuro parte man. Kaya dakulan kung kaanaan ang sabi ni Kaloy, this is nga payback time. Ano man ngayang mangyari ka ining perila na ini, diretso ngayon na Kalinga ni Loria. Yan. Tayo bagan sa iyang social kunyan man arm service community service arm. Kaya sige an so panao niya baka ito kan bako pang bawal ang sa kontaday pa ito sa campaign period bagang kunyan officialmente nang nasa campaign period. Igwa na po ning high level of fair playing field sa mga kandidatos ngunyan. Ang madadangog na po dyan is
sa mga caucus, iyon na po yan so pagpasabot kan sa indang mga platapormas di gobyerno. Bawal na yan ang mga pagtaunin paypay, kaya bowlers, dulci, yan na t-shirt kung yan na t-shirt gigaramit na mo yan. Taka ito pantin na rao padingnal bako, kay ito pantin na kan bako pang so campaign period, pwede na gamiton ngunya. Pero kung ngunya man itatao dai natabi, pwede. Okay, sabi ni Kaloy, dahil nga ako kay Tupiyo nagkulog ng buot, dahil ako nadagit, dahil nga ako na insulto, kung so mga naitaw ko ngaya pading sarong kilo, 2 kilong bagas na, o sarong patos na pansit, because ako nga ni ngaya, nauog mata, kung may nako asindang mas dakul nga dyan, nauog makuta, nadagdagan ko ngaya, sunako apaninda. Maski sa diit nga abot na makakaya ko. Kaya, dumana ito nagtapos baga sa pagtarao man din mga tabang na, taday baga makuan padingnal na nagkukumpara na diit nga so ini dakol nga so ito. I never nga compete. Dahil nga ako nakikompetensya sa kadakulan o kung anong itatao. Basta, so naitao ko nga kay ito, kaugmahan ko na ngayon, tanadagdagan ko pa, so nako anindang dakol. Buda kaugmahan ko ngayon, ta so na-imparte man sa ko ngayon kang kagurangnan, it's payback time nga kaya sabi ni Kaloy nga ni baga kan makahoron ni BP Henry Digdi sa programa man ni BP Henry, diretso nga yan nakalinga ni Loria whatever happens nga so kwan nga ni Kaloy termino win or lose diretso nga yan ta dyan nga ako hali sa kadayon. I know how it feels nga and dahil nga pwedeng pabayaan kung kaya sagkod kaya ko man kan sa kuya man na resources man na iabot so yun po tabian ngunyan ang karampanyan ngunyan tabi level na ang playing field paigwan na ning prohibition ang COMELEC ang madadangog tanad dyan mga plataformas di gobyerno na and sa ipig tutungkusan ngunyan ni Kaloy Andes Loria is arog kaini ang pag-implementar ni mga infrastructure projects lalo na digdi sa segundo distrito nagigamitan po kan milyones na pondo kontribusyon tabi lang buwis maagi sa general strict assessment bako sa nga itong so bugtak sa nanin bugtak nin proyekto na bako man kaipuhan kan komunidad tuki sa nanin tuki nin kung anong mga kabubuldan or what kaipuhan ngaya an proyekto tama susog sa pangangaipo. Iyan ang saro sa battle cry ni Kaloy Andes Loria. Kaya nga ni baga so itong pagbabago bako na itong sunakatuda na proyekto digdi, proyekto duman, proyekto sagkod na masasayang masana. Taday man po kaipuhanan kan sosyudad. Pisar pa kan, dahi man kaipuhan kan sosyudad, ampaw pa ang trabaho halimbawa. Yan. So ang sabi ni Kaloy, kung ngaya swertehon man kan kagurangnan, paladan man ngay kan kagurangnan, maagi ngaya. Saro sa mga major change ngaya, saro sa component kan sa kuyang pigsabing real change is, ayan na mga proyekto should be demand driven. Kung ano ang kaipuhan talaga, tamang proyekto sa tamang pangangaipo. Because masasayang ngaya ang kwarta kan tao kung nanibubugtak mo dyan ang proyekto, bako man kaipuhanan. Para masanang magkaigo ganing accomplishment, para masanang magkaigo nin, alam nyo na, hanap buhay or what, dahil na ngayon mapupwedean. And tamang proyekto, pag sinabing tamang proyekto ngaya, sutul-tul na trabaho. Bakuta, sa totoo baga, kontraktor baga siya, na kontraktor yan si Kaloy. Tiniwalaan anin marahay man ka ito ni Nando Gonzales, kan gobernador, aram taman sa nabaga si Nando Gonzales, mayor mo yan kan Ligaw, na kunyan iyan kumbaga pag-abot sa mga tamang proyektos kan gobyerno pambihiraan sa iyang pinagtitiwalaan gusto niya tanos tildong kung tildong saro yan sa mga kontraktor ka ito na medyo natitiwalaan man ni Alcalde Nando Gonzales kan Ligaw City ka ito and saro yan sa mga naka-imprint ang character trait kay Kaloy yan pagbugtak nin tamang proyekto sa tamang pangangaipo. Kaya parte yan kapigapod na kalinga ni Loria. Kalinga na may talinga. Ano itong talinga? Nagdadangog
Ano ang kaipuhanan kan komunidad? Iyan ang kaipuhan na implementarasin dapat aktibaran. O yan po tabi ha. In a nutshell man, ang mensahe na gusto nga ipaabot. And expect na nindo na maglilibot-libot na yan sa mga cluster-cluster na lugar digdi sa segundo distrito tanganing magkadarangog na po itong sumanlain-lain na platapormas di gobyerno. Salamat kan sa inyong pagantabay. Happy weekend! Viva Senyor Santo Cristo! Dahil magali tulos na masunod si News Director Mardela. Ako po si Pio Fernandez. Sa inyong